Wow. So, okay, Jisu Krista morom salam janai di ase. Konishina, etu Pongsing laga update tu koile moi apuna ni kile di ase koile tu, bishi manu confusion bi ase. Tai bhal thakishe aru kinika hoikena enika morishe koina bi bishi enika manu matha kurina bi ase. Moikhan bi bishi asurit lagishe. Tai apuna khan ke update kura nishina bhal hoikena ahishe de, ahikena etu bishi de ghor te bi release kurikena hospital pra bi olai kena moi la ghor te bi buhikena thakishe. Enika thakia toh hospital te ekbar tai olop gao bhal nai hoina ja toh tate pra he bimar bishi ase, tai logote tinta charta bimar thakishe, toh ena hoina tai enika jai ase. Aro etu ekla nohoi, apuna khan pra har kisim te modot kurina aha karne moi details tai khan la update moi pongja karne apuna khan ke bi dekhai dibole mon ase, apuna khan pongja hisab ase koina. Etu karne tai laga cemetery apuna khan opor te dekhai di ase, dedication laga din ekta ase, etu karne tai laga cemetery etu khan bi apuna khan opor te dekhai di ase. And then tai la ghor bi dekhai di ase. Kon enika banai kena ase de. Moi joldi laga video de apuna khan ke dekhai dise, bana khan toh bi ghor toh enika banai de, alag alag type thake, alag alag style para na. Toh Pongsing nimine enika banai na ase ghor na sabi. Pongsing la baba, aru yate brother ekta moikhan ahi kena ase. Ghor toh enika banai na ase. Kidis, tai kitab puri thaka la ase sabi, tai la bag khan sai na ekdam morom le. Dawai khan tai hospital te thaka la. Sob hospital bohi thaka time tai ke khela khan ase, dawai khan. Bhal ase. O Pongsing. Etu town pra laga rasta ase de. Etu la kinare tai la cemetery tu enika banai na ase. Etu ase, dikhi ase na? Mas khan ke mari na etu la mom ase. To Pongsing la baba para tai eni mas khan ke mari bole rakhe la. Pongsing la naam de mari dibole ase. Tung etia mari ase. Uphale sabi. Ngai ro, one ke do. Bishi bhoi lage de, mara tu. One ngai ro, olai ase, tunga. Tangan, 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 lau, lau. Tangan. Tai wan ngai, ngai. Wow. Wow. Jaga dekhai dibo dum. Pura jaga bi urai dise. Aru ekta tu phale. Bishi dangor ase dei. Mokai ase etu. Pongsing khan la ghor etu ase. Dikhi na? Bosti khan toh jui chuli na eman bhal para bohe. Etu moi la maiki ase. Aru tai la dangor ama. Pongsing la ghor etu bagan ase. Tai laga cemetery toh. Ayam tang nang alu. Ami khan sob pra etu cemetery, tai la ghor khan bi kinika halat te ase dikhishe, apna khan pra modot kura toh tai khan kinika halat te thaka pra apna khan ke modot mangishe, etu apna khan ke dikhai dibo karne moi aji la video enika bana laga ase. Etu karne bishi manu pra modot kurishe, alag alag rasta pra, aru bishi khushi pai ase. Dukh, enika dukh toh sob manu ke ahibole ase. Etu aha homoi te bi ami khan enika hat mili kena enika kam kuribo de koi di ase. Longkai busti moi tate ahi kena koa nisna apna opor te cemetery bi enika alag alag style pra enika banai kena, aru aji laga din toh hoile dedication laga din ase, aru maiki moi jun bi yate pra aji sam te hi aru moi la busti te jabole ase. Etu karne moi khan la journey karne bi morom pra na rukhi na apna pratna te support kuri thakibi de koina apna opor te khushi ase. Enika success hobole para apna laga prayer modot alag alag manu pra enika support kura karne enika kam toh success hobole parise de koina apna opor te enika details tai khan la ghor khan bi sob apna khan bhabi thakibo, kinika te thakibo na koina etu khan dikhai dia la ase de koina etu koi di ase. Thank you and God bless you. Bye bye.